dia lagi. Kapan saya? Gantian kita, Bos. Gantian, Bos. Cari ini, Bos, rupanya dia, Bos. Coba semua ekornya, Bos. Keren, Bos. Mantap. Salam satu hobi. Salam satu hobi. Titip salam buat siapa tadi? Buat siapa? Masih bersama saya Aifauki, mancing ulut malam. Hari ini kita mancingnya malam karena siang hari tidak bisa kita mancing, puasa. Hari ini kan sambil makan ya. Makan. Kita makan lagi. Tidak nampak wajahnya nih. Nanti kita makan. Besar kecil. Lepas ah. Aduh, lepas. Suruh Mancing lagi. Dengan lampu seadanya. Mancing dengan lampu seadanya. Gitu mu ya, gitu mu pacik itu. Kembang saya kesam. Dan apa tu? Betul ya dulu. Dengan seadanya. Pancam tadi mah. Oh, tahan. Orang kadang sedo pula sedo kan. Lihat umpannya apa tuh? Ada. Umpan apa nih? Pon kodok. Umpan kodok. Wah. Kalau di sini namanya koncek sawah. Aduh. Aduh, kok bunyi-bunyi di belakang? Apakah ada dia di belakang tuh? Senang bagaimana? Kita pakai umpan kodok sawah. Kalau di sini bilangnya koncek sawah. Cacing tuh pakai? Hah? Yang mana? Cacing? Cicak bisa tuh? Bisa. Cacing gelang ada juga. Cacing gelang apa cacing gila? Coba dipakai cacing gila ya. Kalau di sini namanya cacing gila ini, kan cacing gelang. Aduh, melawan dia. Saya potong aja nak. Potong kamu cacing gila. Gila kamu. Anak tina banyak kanan yang sini masih. Jadi lah rakyat lo kunci. Ini cacing apa lagi? Double. Oke, saya coba masukin. Sekian. Makan lagi. Belum ketemu sama dia. Ketemu tuh. Ketemu tuh. Biar dulu. Sudah dia bawa tuh bos. Ya nggak bisa kita lihat ini ya. Tuh. Angkut. Cerak. Kena ya? Belum. Lepas gitu. Kita ambil jalan. Ya. Cerak. Mantap. Mantap, kena. Kena. Itu dia rasanya. Aduh. Sabar, sabar. Ya, sabar. Jangan tergagap. Tergagap.
pelan-pelan. Masih ada. Makan dia. Ya udah nyangkut cuman mas. Terus Keras nih bos. pelan-pelan. Biar dia keluar nanti. Taruh bos. Biar dia sangkut. Ah, kan keluar dia tuh. Ya pelan-pelan. Lambat-lambat, santai-santai. Nanti kan sahur. Keluar dia. Kelamaan. Tunggu sahur baru. Jangan dipaksa. Gak mau keluar ya bos? Nih ada tuh. Kalau dilepas masih ada. Masih. Bongkar. Oh ini bos. Ada. Ada dia. Ada. Aduh bongkar. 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 Kuat kali bos. Aduh. Mudah-mudahan babon nih. Ya. Aduh. Mudah-mudahan babon. Jujuknya dengan saya bos. Mana saya ngambil gambar nih? Ngambil gambarnya susah nih. Itu dia tuh. Mantap. Perjuangan malam mancing. Kayu juga. Ada kayu juga. Dia sangkut ekornya di kayu. Pelan-pelan. Waduh. Melawan dia bos. Melawan dia. Lepas ya? Belum. Masih melawan dia tuh. Dibongkar. Bongkar bos. Bongkar lagi. Sangkut di akar dia. Ya. Sangkut di akar dia bos. Dia keluar bos. Wah. Semoga saja babon bos. Babon. Mudah-mudahan. Ini dia bos. Kelihatan bos? Belum. Mantap bos. Bos. Mantap bos. Kamu Senternya main bos. Udah, Senter itu bos. Kelihatan. Senter itu bos. Kelihatan tuh. Monster bos. Lumayan lah. Lumayan bos. Bos. Aduh. Monster bos. Lagi bos. Pancing belut malah. Mantap bos. Dapat lagi. Mantap. Salam-salam lu. Titip salam tadi. Salam buat siapa? Cincin putih. Ya, cincin putih. Terus? Terus Mang Kribo. Aduh. Terus Akang apa namanya itu? Kang siapa lupa saya namanya tuh. Saya sudah lupa. Pak Babon lagi lumayan lah. Mantap. Oke. Kamu putar kameranya. Aduh. Putar kameranya. Ini mantap nih. Itu dia orangnya. Mantap bos. Lumayan bos. Salam. Keren. Salam buat Jalan Ngurak semua. Iya. Wah. Salam satu hobi. Ya. Lumayan lah. Mantap. Mantap. Lumayan bos. Itu udah lumayan ya bos. Perjuangannya. Waduh. Luar juga dia. Ambil keruntung dulu. Keruntung men. Nah ini dia. Senjata azimat. Inilah mancing malam bos. Senter seadanya. Tak apa-apa. Hasil kan kita perlu. Iya. Yang penting narik. Mancing. Mantap. Bos. Mantap bos. Pak nih bos. Aduh. Lepas lagi bos. Lepas lagi dia bos. Pusing. Lumayan bos.
bagaimana ini? Oh, kejar lagi tuh. Sini bos. Kan lagi dia bos. Lepas lagi bos. Mana kejar lagi tuh? Kan lagi bos. Makan lagi. Tahan, lambat, pelan-pelan. Mainkan. Kena bos. Yakin kena bos. Nah bos. Ini putra nih, bukan kaleng-kaleng nih bos. Putra kaleng-kaleng ini. Bukan kaleng-kaleng ya. Bukan bos. Tak nih bos. Putra kaleng-kaleng. Seperti hantu dia. Bos. Gabut ya bos. Wah, pelok abunya. Keren bos. Oh, keren bos katanya. Apa tuh? Sebesar apa dia bos? Ini yang kemarin ini. Oh bos, aduh. Aduh bos. Oh, tidak besar. Mantap bos. Monster bos. Nih monster bos. Nih bos. Aduh, monsternya cuman pendek dia bos. Cuman gemuk dia. Gemuk dia ya. Ya, mantap bos. Mantap bos ya. Mantap bos. Mantap dia katanya. Mantap. Monster lagi. Ini benar-benar luar biasa. Mengapa tidak saya menjujurnya? Aduh. Sudah dia lagi. Ya. Dok lagi bos. Nanti dulu saya juga mau berfoto ini, berkamera ini. Mana ini? Bos. Kelihatan saya bos. Kelihatan. Saya. Kelihatan. Ganteng dia bos. Dia lagi. Kapan saya? Ganti-gantian kita bos. Ganti-gantian bos. Mantap nih bos. Sehari ini bos rupanya dia bos. Mau main-main. Coba semua ekornya bos. Keren bos. Keren. Balut malam mantap. Mantap. Salam satu hobi. Titip salam buat siapa tadi? Buat siapa tadi? Cincin putih. Coach. Ya, Mang Cincin putih. Ya, spesial katanya. Ya. Terus apa lagi? Buat Mang Gribu tadi yang sudah saya chat tadi dia dapat yang besar kali. Ya. Hampir 1,5. Ya, cepatlah saya mau bisa tinggal nanti. Saya mau pergi lagi nih ya. Salam-salamnya sudah bos. Itu saja bos. Kesal saya dia ke dia saja. Mantap bos. Oke. Mancing belut. Mantap. Muah aja lu muah. Dapat juga kamu di saya. Ya, dapat juga kamu di saya. Macam-macam kamu ya. Iya. Jangan macam-macam ini preman Lampung ini. Bagus Lampung Jawa iyo preman mas warna. Campur-campur awak. Mantap, Pak. Mantap ya, bos ya. Ke sana lagi tangan yang ini. Ini saya menginjak koncet, bos. Apa koncet? Kodok. Kodok ya. Kodok ini saya injak tuh. Oke. Tak, bos. Ngomong apa tuh? Dingin. Bisa aja lepas.